Halo teman-teman semuanya, selamat datang kembali di channel Electronic Review. Oke, langsung aja ya teman-teman. Pada kesempatan kali ini saya akan mereview kulkas 2 pintu lagi ya teman-teman. Dan yang akan saya review pada kesempatan kali ini adalah kulkasnya Polytron lagi dengan seri PRM21HORF. Nah, seperti ini ya bentuknya dari dusnya ya teman-teman. Nah, ini memiliki 5 tahun garansi kompresor dan untuk spek-speknya seperti ini. Luxury design, tempered glass door, quick cooling, big capacity, low voltage, dan CFC free. CFC free itu artinya adalah kompresornya udah memakai freon yang ramah lingkungan ya teman-teman. Oke, langsung aja kita unboxing ya teman-teman. Kira-kira untuk kulkas 2 pintu Polytron yang tipe HORF ini seperti apa, dan apakah untuk speknya sama seperti yang kulkas Polytron 2 pintu yang sempat saya review kemarin. Dan ternyata untuk kulkasnya seperti ini ya. Untuk seri PRM21HORF ini memiliki kesamaan dengan kulkas Polytron 2 pintu dengan seri PRM21BNR yang kemarin sudah saya review ya. Dan untuk spek-speknya pun ternyata sama. Pintunya terbuat dari glass door warna merah marun dengan ada motif bunganya, dan di sampingnya ada handle-nya yang melengkung sama seperti yang PRM21BNR ya teman-teman. Cuman di ini aja sih bedanya di pintunya, desain bunganya doang aja sih kalau menurut saya. Sama list tepinya, kalau yang 21 HORF itu warnanya hitam, terus kalau yang 21 BNR itu warnanya tetap sama merah marun. Nah, ini yang di bawah ini yang kemarin saya review ya, kulkas 2 pintu Polytron PRM21BNR. Terus kita lanjut buka untuk speknya di bagian dalamnya ya teman-teman. Ya, ternyata untuk spek-speknya dari atas freezer sama yang bawah di lemari pendinginnya itu semuanya sama persis dengan tipe kulkas 2 pintu Polytron PRM21BNR ya teman-teman. Dari ukuran freezernya, terus ice twice-nya ada 2 juga sama, terus di bagian bawah tempered glass-nya juga sama. Tempered glass-nya ada 3 ya, sama. Jadi 2 atas ini agak lebih panjang, kalau yang paling bawah itu lebih kecil. Terus di bagian vegetable room-nya ini ukurannya juga sama. Terus di chiller room-nya ini juga sama, nggak ada bedanya sama sekali. Terus ini di bagian pintunya seperti ini ya, untuk rak-raknya, saf-safnya seperti ini. Nah, ini 1 jengkal ya jaraknya, jadi bisa kalau buat botol-botol yang ukuran tanggung. Terus ini rak telurnya juga sama. Terus ini seal karetnya itu juga removable, jadi semisal kotor nanti teman-teman bisa copot sendiri, bisa bersihin sendiri, terus dipasang kembali. Di bagian atasnya di freezernya ini pintunya juga sama ya teman-teman, itu ada 2 shaft raknya ya, atas sama bawah. Jadi sama persis kayak yang tipe sebelumnya yang pernah saya review. Oke, langsung kita tutup lagi aja ya teman-teman. Terus kita lihat di bagian kompresor belakangnya. Dan untuk kompresor yang dipakai itu sama seperti kulkas-kulkas yang lain ya teman-teman. Itu pakainya kompresor dengan tipe R134A. Dan ini selang pembuangannya ya. Nah, ini fungsinya buat membuang air yang berlebih dari kulkas. Biasanya kalau pintu kulkas terbuka terlalu lama, nanti akan menimbulkan banyak air. Dan juga apabila kulkas ini digunakan untuk menyimpan makanan yang mengandung banyak air tanpa dibungkus dengan plastik atau tupperware, nah, nanti airnya itu akan masuk ke dalam selang pembuangan ini. Dan di atas kompresornya ini ada sejenis kotakan dari plastik ya teman-teman. Ini fungsinya buat menyimpan air pembuangannya tadi. Kenapa toh kok ditaruh di atas kompresor? Karena kompresor yang bekerja itu nanti akan menghasilkan panas ya, dan air yang ada di dalam kotakan tersebut lama-lama akan menguap karena panas yang dihasilkan oleh kompresor tadi. Jadi
kita nggak perlu repot-repot lagi buat membuang airnya ya. Sekiranya itu dulu teman-teman review kulkas 2 pintu Polytron dengan seri PRM21HORF. Apabila teman-teman ada pertanyaan, kritik, komen, atau saran, teman-teman bisa isi kolom komentar di bawah ini. Dan apabila teman-teman pengen tahu speknya lebih jelas, nanti saya akan tulis di bawah. Dan juga saya akan kasih linknya untuk review kulkas Polytron yang sama seperti seri ini ya, yang PRM21BNR. Nanti teman-teman bisa lihat-lihat sendiri ya. Sekian dulu review saya kali ini ya teman-teman. Sampai jumpa lagi di channel Electronic Review selanjutnya, dan jangan lupa untuk subscribe.